Hola amigos de Equipo Brujo. En el día de hoy, estamos yendo a la Laguna El Burro, para probar nuestro nuevo kayak modelo triplo, de Atlantic Kayaks. Yendo por la ruta 2, hacia Mar del Plata, cuando llegamos al kilómetro 135, vamos a encontrarnos de mano izquierda, la entrada al camping El Talar y el acceso a la Laguna El Burro. Para poder acceder a la laguna, vamos a tener que realizar unos metros más, hasta encontrar el paso que nos permitirá doblar a la izquierda sobre la ruta 2 y retomar nuevamente, pero en el sentido contrario.
La experiencia en sí misma es muy hermosa, pero encontramos algunos inconvenientes. 1. Hay que coordinar la remada sí o sí. Si no, se hace imposible desplazarse con el kayak. Bruno es muy chico y aún no tiene la coordinación necesaria. 2. Si bien el kayak soporta 240 kilos, el kayak va haciendo hili porque nuestros pesos son muy diferentes. 3. Al ir tan inclinados, Bruno se desestabiliza y provoca que el kayak pueda volcarse. Y yo voy haciendo muchísima fuerza para evitar caerme mientras remo, al margen de que mi posición quede muy hacia atrás por la diferencia de peso.
Resumiendo, el triplo es genial, un muy buen kayak, pero no es lo que nosotros podemos utilizar hoy en día. Para utilizarlo en forma individual, si bien es súper estable, me resulta muy grande, pesado e incómodo para subirlo y bajarlo del techo de mi vehículo. Con mi hijo no vamos a poder utilizarlo por un largo tiempo por la diferencia de peso. Un amigo, que también vino a pasar el día a la laguna junto a su familia, me prestó su kayak Scandinavian Simple y noté que me resultaba más cómodo remar. Parecía que supiera remar y todo, jajaja. Ese es mi secreto, capitán. Siempre estoy enojado.